Severn mae'n fawr ac yn arogli yn gryf. Dyma ffein. Mae ganwyr ciw o'n flyfflyd. Dyma gof yn llaw sydd am mewn llyfr. Dyma Ionyn. Dyma Maron. Mae lefydd yn bod ac yn llawn diwedd. Dyma melon. Dyma banana. Dyma medendo. Dyma oren. Dyma pepe. Mae mafon o gwch gyda lot o fitaminau. Tomato crwn sydd yn llawn o sydd. Mae ddyn afal yn bigog ac yn flasus. Dyma lettuce.
taith fara. Dyma ffamos yn plannu hadau. Mae gwenith yn gelihau yn y hydref. Dyma pla laddwr. Mae'r pla laddwr yn edrych ar ôl y gwen. Mae'r gwenith wedi tyfu. Mae'r gwenith yn gwneud y clustau o'r grawn, sydd wedyn yn barod i'r haf. Dyma cynaeaf. Mae'r grawn yn cael ei gynaeafu yn yr haf gan ddefnyddio cynaeafwr. Iowyd iasdi. Mae combain yn torri cynydau o'r ddaear. Ac yna, mae'n cael ei llwytho mewn i lori casglu. Dyma bwrnais. Mae'r coesau o'r cynydau sydd wedi llwmpo o gefn y combain. Mae nhw yn Mae y lori casglu yn mynd ar grawn I felyn. Yn y felyn, mae'r grawn yn cael ei sochi a storio. Dyma peiriannau. Mae peiriannau y gwegu ei iawn. Yn mwyn ei falu y blawd. Dyma blawd. Mae tri prif y fath o blawd. Chwiledig. Do a beryn. Mae angen dilyn o'r toeth I fod godi. Mae angen aros i'r toes i'r godi. Yna coginio yn yr poti. Dyma bawa!